Anteie, Samiliano Kuznetsov proposis alidisti composa speciala rapporto pri linguistica historio di Ido. En preparo di tale rapporto partoprenis Samideani Glosman, Grameniki, Leningrada regiono, Shaparenko, Leningrad, Gaponenko ed Aronov, Kiev, sen polemical elementi, sen criticar Esperanto. Nullo de ni assistantaro circum 30 homi precipue evosa. Wel, does dim bai ar y syniad o gael iaith fel Esperanto, a bai sydd yn Esperanto ei hunan, fi'n credu. Rydyn ni wedi gwella ar Esperanto yn Ido. Ym mha ffordd ych chi wedi gwella? Rydyn ni wedi symleiddio y gramadeg tipyn bach. Ydy'n hawdd dysgu'r iaith? Ydy, yn hawdd iawn. Mae gan iaithoedd genedlaethol complethdodau, gramadeg a reolaidd ac yn y blaen. Wel, mae Ido yn rheolaidd iawn. Ydy hi'n bosib o gwbl y bydd Ido os datblygu hi'n iaith llwyddiannus iawn, y bydd hi yn y pen draw yn disodli'r Gymraeg, falle? Nid dyna'n ancamni. Rydyn ni am i bobl ddysgu Ido fel ail iaith yn unig. Rydyn ni am bob gwlad cadw ei iaith ei hun. Wel, Andreas Just o Wlad Belg, pam ych chi wedi dysgu Ido? Pro quo vi lernis Ido. Porque me pensas que lingua internaciona esas tote necessa e que Ido esas la maxim perfecta e com la artificiala lingui. Mae'n meddwl fod iaith ryngwladol yn hollol angenrheidiol ac mae'n credu fod Ido a'r iaith mwyaf perffaith o'r iaithoedd artiffisial. Iawn, wel diolch yn fawr iawn i'r ddoi o chi.